Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Табаҕа бөһүөлэгиттэн Бүтэйдээххэ тиэрдэр 2 километр 200 метр уһуннаах учаастакка саҥа суол тутуллан үлэҕэ киирдэ. Суолу Амга Автодор тэрилтэ болдьоҕун иннинэ тутан бүтэрдэ. Бу суол үс оройуон учугастааҕы нэһилиэктэрин кэлэр-барар саамай сырыылаах сирдэрэ буолар. Республиканскай инвестиционнай компания дочерней тэрилтэтэ Амга Автодор Табаҕа Бүтэйдээх дириҥ суол 2 километр 200 метр уһуннаах учаастагын 2 сыл устата тутан түмүктээтэ. Бу тэрилтэни 2012 сылтан бэттэх Республиканскай инвестиционнай компания бас билиитигэр биэрбиттэрэ. Бас биэриини республика правительствота быһаарар. Онон биһиги бу тэрилтэни кытта дьэ бииргэ үлэлээммит, бу тэрилтэ сыл ахсын үлэтин объемун улаатынарар боппуруостарыгар үлэлэһэбит. Бу учаастак саас-күһүн айанньыттарга мэһэй үөскэтэрэ. Онтон билигин Мэҥэ Хаҥалас улууһун илин сытар Алтан, Бүтэйдээх, Суола Моорук нэһилиэктэрэ, ону таһынан Чурапчы, Амма улуустарын нэһилиэктэрэ туох да хаайтарыыта суох сылдьар буолуохтара. Бу суол устун устатын тухары магистральный газопровод Чурапчыга барар уонна Лена Тура күөл бу уу ситимэ. Онон олус үрдүк дириҥ суолталаах суол диибит. Элбэх ахсааннаах нэһилиэнньэ илин эҥэргэ сытар нэһилиэнньэ туһанар суола буолуоҕа. Онон бу хаама ыарахан учаастакка Тараҕай нэһилиэгэр бу эбэ учаастагын туорааһыҥҥа бу тутуу барбыта олус кэрэхсэбиллээх. Саҥа учаастак үөрүүлээх арыллыытыгар транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын миниистирэ кыттыыны ылла. Олохтоохтору кытары бу түгэҥҥэ үөрүүлэрин үллэстэ суол тутааччылара, сүрүн педэрээччик уонна эппиэтинэстээх тэрилтэлэр салайааччылара муһуннулар. Биһи объекпыт биһи кэлэн контроллубут үлэ качествотын барытын көрөбүт. Үлэ үчүгэй, качестволаах оҥоһулла наада. Үс улууһу ситимниир суол үйэлээхтик тутуллан үгүс дьон олоҕо тупсарыгар төһүү буолара саарбахтаммат. Екатерина Ефремова, Валерий Павлов, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.